Hamren Police Station along VDP lapen cheroktok arat atum aphan akimi aron jasemet Bharatiya Nyaya Sanhita mate BNS, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita mate BNSS lapen Bharatiya Sakshya Adhiniyam mate BSA aputhak cheroktok aseke kipipon. West Karbi Anglong ahempi Hamren rongsopi hithi barim Hamren Police Station along India angkangpi along son 511 pen akimi akenangsot 357 pebatponthu aputhak rat aphan seke kipipon. Laso along Indian Penal Code 1860 alar Bharatiya Nyaya Sanhita mate BNS adunthu The Code of Criminal Procedure, CrPC, 1973 alar Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita mate BNSS lapen The Indian Evidence Act 1872 alar Bharatiya Sakshya Adhiniyam mate BSA larponsi havar arat aphan joike pen justice mate amethang kelong nangji ajakong kachelongji aphan court pen ingsai ingchap pamesi aron kimi pathikpon. Digital India akai along havar arat kejoi muchotji aphan zero FIR online pen setame case mate lamhoi kipime aputhak Hamren Police Station OC Inspector of Police Amar Jyoti Bailung pen Village Defence Party mate VDP lapen sarpimar atum aphan pangrumsi angton aron kimi kepangdak aputhak than pajirmi pen ingsamjin pen amei pijutpon. Labangso amei along Hamren Police Station angkang VDC kelang chariponji aphan VDP ameiphu Samson Ingti pen kechenglok bang 30 sose armu chingrumdunsi ardi dojot amei ingnipon. Mei kangni jutdet pen pherangke angno Hamren Police Station OC Amar Jyoti Bailung lapen VDP ameiphu Samson Ingti atum pen klardak aron kimi aputhak kethanpon arju-ik sinang. Hamren থানাত আমাৰ হামৰেণ থানাৰ ৰাইজৰ লৈ পিনে এখন নতুন যিখন আইন আজিৰ পৰা প্ৰযোজ্য হৈছে, BNS, BNSSS, তো এইকেইটাৰ ওপৰত আমি আজি আলোচনা কৰিলোঁ। চব ৰাইজক আমি এইখিনি বিষয়ে জনালোঁ, তেওঁলোকক এই আইন বিষয়ে জানিব, কি কি আইনখনত আছে, নতুন আইনখন আহিছে, এই বিষয়ে আমি বিতংভাৱে তেওঁলোকক জনাইছোঁ। India aron pen kangsai aron aphrang pen non akimi kelarthu, aphrang abang 511 an kangsai angdeng do, ta non abangke 358 angdeng ansi padojot. Laso aputhak abang kadokave rong asor tok ati atum anta kachinipetji aphan pini nelitum ladak hanglo, lapen aron an tame nelitum kachinipetji aphan than pachiniponlo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.